Yesu. Hautakuwa vile ulivyo tena. Bwana ananiambia leo atafuata maisha yako, atafuata na wewe. Hakikishe manunguniko imekomeshwa kwako, manungunisho wake imeisha, manunguniko imekomeshwa na Jehova. Amen. Halo. Ili wananungunika, wewe wananungunika juu yako, si kwa sababu mimi umewakosea. Wengine umewakosea ujaweza kuharibu maneno yao, wengine ni kuonea na kuonea. Ananiambia leo hiyo manunguniko leo ataikomesha katika jina la Yesu. Hamutakuwako na manunguniko, hamutakuwako na kuteta, hamutakuwa na watu wanakusuiria. Sawa, tusikie. Ili uyakomeshe manunguniko yao, ili ukomeshe manunguniko yao, hao ambao wanaonaobia makereji yako. Endelea. Ili ukomeshe manunguniko yao, kwa mstari wa